Leonardo Papa, numero 8 Vincissimo, numero 9 Criscenzi, al numero 10 Mastronardi, al 16 Feriti, al 17. Al 10° Portogallo, all'11 Monaco, al numero 14.